Eka buku ya Matewu chapter number 14, Hosi hi pfuna yi hi katekisa. Amen. A hi hlayeni 29, hi hlaya na 30. Hi hlaya na 31, 29, 30 and 31. Haleluya. Hi leyi nga le mahaleni ta hi hlayela yona hi Xitsonga. Yi ri, and he said, "Come." And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind bluster, he was afraid and began to sink. He cried, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said unto him, "O thou of little faith, wherefore did thou doubt?" Hi hlayele yona hi Xitsonga, Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Yesu a ku ka yena, "Tana." Kutani Petro a huma ebyatsweni, a famba ehenhla ka mati, a ya ka Yesu. Kambe loko a vona mheho, a khomiwa hi ku chava. Kutani loko a sungula ku mbombomela, a huwelela a ku, "Hosi, ndzi ponise." Yesu a hatla a tshambuluta voko, a n'wi khoma, a ku ka yena, "Munhu wa ku pfumela lokutsongo, u kanakana ha yini xana?" Ngetani 30. Ngetani verse 30. Kambe loko a vona mheho, a khomiwa hi ku chava. Kutani loko a sungula ku mbombomela, a huwelela a ku, "Hosi, ndzi ponise." A hi khongeleni. Xikwembu ha khongela eka ndhawu kotisi katekisa ku hlayiwa ka rito ra wena, u pfuna na vana va wena va kuma rito leri mila ri va na mihandzu leyinene evuton'wini bya vona. Amen. Ni lava ku dyondzisa katsongo ehansi ka nhlokomhaka leyi nge u nga mbombomeli u miyerile. A hi ngo u nga mbombomeli u miyerile. A hi vuleni, a hi ngo u nga mbombomeli u miyerile. Haleluya. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Yesu na vadyondzisiwa va yena. Na Petro a ku ri un'wanyana wa vadyondzisiwa va Yesu. Mara laha hi twa ngopfu hi ta mudyondzisiwa loyi a va ku i Petro eka mhaka leyi nga kona laha. Haleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu. Petro i mani xana? Petro hi loyi a va n'wi vitana ku i Simoni. A nga cinciwa vito hi Yesu Kreste a ku i Petro, hileswaku ribye. Endzhaku ka loko a hlamulile xivutiso loko Yesu a ku, "Vanhu ve ri ndzi mani?" A hlamula a ku, "U Mesiya, N'wana wa Xikwembu lexi hanyaka." Yesu a ku, "Mhaka leyi u nga yi hlamula a yi suki ka wena, yi suka eka Xikwembu." I revelation, i hlavutelo. Namuntlha, ku sukusela namuntlha hi wena Petro, hileswaku ribye, ehenhla ka ribye leri ni ta aka kereke ya mina. Se i Petro loyi hi vulavulaka hi yena. Petro loyi u pfuniwile hi voboti wa yena ku va va n'wi introduce eka Yesu. A nga n'wi tivi Yesu, mara u kombiwile hi voboti wa yena va n'wi tivisa Yesu. Petro loyi a ku ri muphasi wa tihlampfi wa le Galeliya, a Galilean fisherman. A dumile swinene ku i muphasi wa tihlampfi. Hi yena siku rin'wana a nga phasa tihlampfi vusiku hinkwabyo, a nga phasi nchumu, mara Yesu loko a fika a sungula ku phasa tihlampfi leto tala. Petro loyi va ka hina i munhu loyi a hlamula swilo hi nkarhi wolowo. Petro loyi va ka hina i munhu loyi a tirha hi ku tiyimisela. Petro a kumeka etindhawini ta le Galeliya laha a nga hanya nkarhi wo leha ivi a rhurhela eKapernawume a ya tshama kona. Se kona eKapernawume hi laha a ri na yindlu yikulukumba swinene. N'wanuna loyi a makini swi za swi tsariwa ku a ri na yindlu. Yindlu ya Petro a yi ri yikulukumba ngopfu, naswona Petro a ku ri munhu loyi a ri na nsati, a tekile, naswona a rhandza nsati wa yena, a rhandza ndyangu wa yena. Vaapostola lavan'wana va za va ku, "Na hina a hi famba-fambeni na vasati va hina loko hi ya tindhawini na loko hi ku hi tirha ntirho wa Xikwembu hi nga va siyi ku fana na wun'wana wa vaapostola loyi a nga siyiku nsati wa yena a va vulavula hi Petro. Petro a rhanga ndyangu wa yena vadyondzisiwa va za va ku a hi dyondzeni ka Petro la a yaku kona a nga siyi nsati la a yaku kona a nga fambi a ri yexe se a hi hanyeni na mindyangu ya hina se Petro a tekile. Haleluya. Petro i munhu loyi a nga tirha ntirho wa Xikwembu nkarhi lowo leha. Hi yena loyi va nga vitana yena loko Dorcas a file siku rin'wana a fika a khongela Dorcas a pfuka. Petro loyi i munhu loyi a nga tirha hi matimba na ku tinyiketela a ku ri n'wana Jonas. Se Petro loyi u ve mudyondzisiwa wa Yesu a sungula ku tirhela Yesu mara hi ku vutomi i vutomi a fika ndleleni a landzula Yesu a ku a ni n'wi tivi mara endzhaku ka loko a landzurile loko ku ringa a tisola vutomi byi ya emahlweni. U tsale na buku ku na papila ro sungula na papila ra vumbirhi ra Petro kwala a Bibeleni se mi ta kota ku vona ku loko munhu a tisola a vuyela ka Xikwembu Xikwembu xa n'wi rivalela vutomi byi ya emahlweni. Na ku tshemba ku se ma swi kota ya vulavula hi munhu wa njhani. Se Petro loyi na Yesu Kreste play something song. Hi vona va nga na history kumbe matimu ya ku famba henhla ka mati. Petro u fambile a henhla ka mati na Yesu u fambile a henhla ka mati. Yesu a ri ku khongeleni hi ku minkarhi yo tala na vusiku Yesu a ya ku khongeleni loko rixa a vuya vanhwini loko a andzisa xinkwa na hinkwaswo na tihlampfi vanhu a va nga swi tivi ku a huma exikhongelweni a swi andzi ku ri hava xikhongelo a ku holiwi ku ri hava xikhongelo xikhongelo xi na matimba. Se Yesu a ya khongela vusiku hinkwabyo loko a ri ku khongeleni vadyondzisiwa va famba hi xikepe va n'wi siya loko va n'wi siya kuma ku a nga ha ri na transport ivi Yesu a sungula ku famba henhla ka mati hi ku Yesu i Xikwembu naswona hi yena kulukumba wa nature tumbuluko wu le hansi ka yena a famba henhla ka mati hi loko vadyondzisiwa va n'wi a va anakanya leswaku i xipuku mara Yesu a ku mi nga chavi hi mina. Petro a ku loko ku ri wena hakunene na mina ni tate laha ku nga kona. Yesu a ku ta. Kutani Petro a huma xikepeni a sungula ku famba henhla ka mati a sungula ku famba henhla ka mati. Loko a ta famba henhla ka mati ku sungula ku ta vumunhu vo tala hi fanele hi ri kule mara loko se ku nghena vumunhu hi suka ka levhele ya faith levhele ya ripfumelo ivi hi ku ya hala nyameni hi la swilo swi nga onhaka kona. Se a va na ku chava ku phela ni nga khomiwa hi moya ka matini phela ni nga dyiwa hi tihlampfi ta kwala matini. Hi loko a vona magandlati a vona na moya lowu a wu ba a ngheniwa hi ku chava ripfumelo ri famba ivi a sungula ku ngongomela. Hi laha nhlokomhaka ya hina yi nga kona kwala a sungula ku ngongomela loko se a ka a nwela a ka ngongomela a swi vona ku ni nge ngongomeli ni miyerini a ni nge ngongomeli ni miyerini kulani kulani u nga ngongomeli u miyerini. Haleluya. Petro a ku ri wanuna vavanuna a hi tali ku boxa leswi hi vavisaka a hi fani na vamhani vamhani va pfulela kwalano swilo loko mhani o va ka tirha wena u nga tirhi u ta n'wi twa mhani hi ku fuya mbyana yi thaku wa dya mina kasi ku vuriwa wena wa n'wanuna loko a ta kukula kukula kwala kaya mi twa mhani va ku tihuku ta kona tihandlela va kusuhani kasi ku vuriwa wena hi ku a wu le ku tirheni mara hina vavanuna ha miyela ku na xitetasi lexiya xa ku va ta ni tekisa ku yini mara Petro a ku na huwelela na ku tshemba na ku pfumela ku lava a va ri xikepeni a va ku Petro a ya kwihi u lava ngopfu swilo se u le ku nweleni why a lava Na ku khoma xitsalo a tsala a nga ha swi koti, a mbombomela a miyeri. Mara Petro a ku mi nge mbombomeli miyeri. Loko a ku Hosi mi pfuni, kutani Yesu a n'wi khoma hi voko. Ingi Yesu a nga mi khoma hi voko vuton'wini bya n'wina. Ingi Yesu a nga mi khoma hi voko. Mi jikeriwe hi vanghana, a mi khomi hi voko. Mi jikeriwe hi maxaka, a mi khomi hi voko. Mi jikeriwe hi vana, a mi khomi hi voko. Yesu a mi khomi hi voko ra yena leri nga tsandzeki hi nchumu. Yesu hi dinga voko ra wena. A n'wi khoma Yesu. A ku xana ripfumelo ra wena ri kwihi? Mara Petro a wu ta kahle, wa ri ku lahlekeriwe hi ripfumelo. Kutani a n'wi humesa. Eke na n'wi vona Petro a tlhelela Xikwembeni, a sungula ku tsaka, a ku ni pfunekile. A ni fanele ni dyiwe hi mali, a ku fanele ku ri na nkosi wa mina. Munhu ku eka n'wina, loko ku ri ku nala a tibyeli ku business ra n'wina ra fa, ri lahliwa, a ri nga fi. Ri nga mbombomeli business ra n'wina mimiri. Ni ri ri nga mbombomeli mimiri. Haleluya! A hi ku hi nge miyeli lembe hi ta khongela. A hi ku hi nge miyeli hi ta khongela. Ti-lockdown tin'wani ti tela ku hi mbombomela hi miri. Hi tlhe hi rivala swa Xikwembu. U nga mbombomeli u miyerile. U nga mbombomeli u miyerile. Let's talk now. Loko mi ya ka dokodela, ri fika ri mi kambela, ivi ri kuma ku mi na vuvabyi byo karhi, ri mi nyika maphilisi na mirhi, va ku famba u ya landzelela treatment leyi. N'wina no khongela a mi khongeli, ma swi tiva ku mi lo humesa ku yini ka mhaka ya xikhongelo. Mi fika mi teka maphilisi lawaya, mi cukumeta na mimirhi liya, mi cukumeta mi nga landzeleli treatment. Munhu ku ka n'wina mi mbombomela mi miyerile. Ku na vanhu lava nga famba madokodela ya 5 kumbe 10, va ta va kamberiwa mara swi nga vonaki ku va karhatiwa hi yini. Why ku nga gezi ku swa wena swi vonakile? Se wa swi tiva ku lwa na yini, mara ku mbombomela ku miyerile. Vanhu vo tala van'wana va nge ri vabyeni hi lava vo ka va nga teki treatment. Teka treatment, u nga mbombomeli ku miyerile. U tlhela u hlamusela mufundhisi ku u twa yini, ivi hi khongela hi kongomile. U twa vo siku rin'wana loko u tlhelela ka dokodela, a ku swilo leswi a swi ku karhata ka ha ri hava. Amen. Mara vanhu vo tala mi mbombomela mi miyerile. Va languseni kwalano, mi ngo famba mi ya teka treatment. Mi ngo famba mi ya landzelela treatment. Amen. Mi pfa mi na nkoka, vana va n'wina va ha mi lava. Vatukulu va n'wina va ha lava ku vona kokwana. Mi nga lavi ku hatla mi fa nkarhi wu nge se fika hi mhaka ya ku mbombomela mi miyerile. Ku na vanhu va kombelela ku nga vabyini va miyerile. Papa, mi nga yi ku tirhweni namuntlha? Ha, a hi nchumu. Mara munhu wa yi ka nhloko yi le ku pandeni. Mhani va papa ya va swi vona ku hayi i munhu wa ku jikajika loyi na ku pfa a tshama laha a nga la ku na problem. Vhiki ra hela a n'wi humi ti u mbombomela u miyerile. Loko u ri na xikweleti, u ya u ya lomba xikweleti xin'wana ku pfala xikweleti xin'wana, u mbombomela u miyerile. Mi nga mbombomeli miyerile. Mi nga mbombomeli miyerile. Loko ku fika nkarhi mi twa mi nga ha ri hava moya wa mafulufulu ya ku ta kerekeni mi ta khongela, mi le ku mbombomeleni mi miyerile. Mi le ku nweleni. Vavanuna hi nga mbombomeli hi miyerile. N'wanuna wo bejelaka kokwa hi wena, Va ku papa maxava va kokiwa hinkwenya va famba n'wino. Mi ta va a ni le ku fambeni ho kokakokana na yona wena. Ku na ku kokakokana phela ngopfu se mi nge malini. Loko se ni sungula ku nyumbela ni yimisa voko ni ku hayi loko se ni fambile ni nge he lunghi na swi ku matimba se nga laha mi nga kokomeli mirini. Mi nga kokomeli mirini. Mi nga kokomeli mirini. Bartamiya n'wana Timiya a ku ni nge kokomeli emavabyini ya ku famba tihlo ni mirini. A ku i mani loyi a hundzaka va ku i Yesu Kreste n'wana Davhida. A ku ni nge kokomeli mirini na huwelela a ni voni mara nomo wa mina wa swi kota ku huwelela. A ku Yesu n'wana Davhida ni twele vusiwana. Va ku miyela a va lava ku ambombomela emirini. Va ku miyela u nga rhasi u ba huwa. A ku Yesu n'wana Davhida ni twele vusiwana. Ni twele vusiwana. Yesu a ku n'wi vitaneni a ta haleno. Lava a va n'wi miyeta hi vona va tlhelaka va ku wa ku vita famba wa ku vitana. A va lava ku ambombomela aka vubofu emirini a pfuneka. Bartamiya n'wana Timiya a sungula ku vona a ku se na vona hi ku u ali ku mbombomela emirini. Josafati a ku hi nge mbombomeli mirini. A swi twa ku Vahiti va le ku teni, Vaamoni va le ku teni, ku ta vanhu lava vo tala va ta va hlasela. A twa na mpfumawulo wa tihanci a swi twa ku mavuthu va le ku teni. A ku hi nge mbombomeli endzeni ka nyimpi leyi hi mirini. A ya mahlweni ka Xikwembu a ku wena Xikwembu xa vakokwa wa hina hi ku vonile u va pfuna hi pfuni ti vonakarisi. A nga mbombomeli emirini. Xikwembu xi ku mundzuku lexaka mekani shop mi ya mi ya yima ka ti-position ta n'wina. Un'wana na un'wana a yi a ya yima ka ndhawu ya yena mi vona leswi nga ta humelela. Ivi va lava ti-position mhaka ya ti-position ntlanginyana bolo mara a yi ngopfu ka swona sweswo va va ni nghenisa. Se a ni va position number 7. N'wana mi kuma se ku ni tsutsuma na ground liya hinkwayo se un'wana a za a ku hayi position number 7 mi yima le koneni le tlhela leyi. Ku na munhu loyi a nga njhini loyi a kotaka ku tsutsuma tsutsuma kambe position number 6 ku na position number 6 hi yena a pfumeleriwa ku tsutsuma tsutsuma laha hinkwako loyi a kotaka ku tsutsuma nga na energy ya ku ya hala na hala. Wena wa 7 mhaka yo tsutsuma tsutsuma ya hala na hala a hi ya wena. Mhaka va byela yi position yourself. Na le kerekeni a hi na tinyimpi to fana. Ti-position ta ya wena na loyi a ti-position-aka ya yena mi ta swi vona ku hi ta famba. Xikwembu xi famba mi ya yima tindhawini ta n'wina. Ene loko va yima valala va sungula ku tlhavana hi xivona. Ni vona va tlhavana hi xivona. Ni vona va tlhavana hi rhanga ro hisa. Lava va va na wena yi nga ta ta hi ndlela yin'we mara va ta tlhela hi tindlela ta tshama timbirhi. Jehovha a ku valala va wena va ba va ku ba mfe. U nga mbombomeli u mirini. Eka buku ya Yeremiya Jehovha a ku huwelela eka mina ni ta ku komba leswikulu leswi fihliweke leswi a ku swi tiva mi a swi tiviki. Hi ndlela yin'wana Jehovha u ri mi nga mbombomeli mi mirini. U nga mbombomeli u mirini. Ku na vanhu va nga na ti-degree la va dyondzile va va na ti-diploma sweswi mi nga na swona mara ku mbombomela emirini hi ndlela yihi mfundhisi Maxaka mintirho hambi yi huma a nga apply. Va langutiseni kwala ku a hi ku mbombomela mirini. Wa swi twa ku va thola va lava mathicara laya u dyondzeli vuthicara u na maphepha ya vuthicara mara vutomi va ta va ta ku teka kwalaya kaya i nga ku entirhweni le purasini wo vo ku thola va ku dyondzisa ku khata matisi ntsena ku hikuva so swi herile. Kasi u fanele u apply u nga mbombomeli u miyerini. mbombomeli miyerini. Sweswi vana va hina vo tala va pasi grade 12, u pasi kahle, mara a dyondza a nga apulayanga na laha fanelaka a ya dyondza kona, o dyondza munhu la kule. A hi yeni u pasi kahle, u ya kwihi? Digiri a nga swi tiva u fanele a ya kwihi, hi mhaka ya ku a nga apulayanga. Mi nga mbombomeli miyerini. Ku na swin'wana swi lava n'wina, swin'wana swi lava mali yo kwetsima. Mara mali yo kwetsima u nge ku ta mi chelela mati bavhini, wu tlhe wu mi hlambisa. Mi ku ku dlala la mali yo kwetsima, Holy Spirit na la, oh mali yo kwetsima, wu nge mi hlambisi mali yo kwetsima. Swi lava n'wina ku chela mati bavhini mi hlambisa hi n'wexe. A hi ntirho wa mali yo kwetsima wolowo, i ntirho wa n'wina. Mi nga mbombomeli mi miyerini. Why u rila u le henhla ka tsandza, u tshame henhla ka tsandza? U rila ku a wu na mali, u xisiwana, u hava nchumu. Mara u tshame henhla ka tsandza wa kusuka laha ku ya fika le koneni le, wu tlhela wu va ku gunguriwa mongo wa kahle kumbe wa xanatsi. Mara wo rila hi ku a wu tivi, u rila hi ku a wu na mali, u rila hi ku u hava vatswari va ku hlayisa, u le ku rileni. Mara u rila u tshame henhla ka tsandza, ene u ri a ni na mpahla yo mbala. Why u nga teki tichizelo u vandlela tsandza u xavisa tihomu u kuma mali? U rila u hava byele ku va mi rila mi tshame henhla ka mali. Mi nga mbombomeli mi miyerini. Vamhani, sweswi ku na mati laha kaya, mara mi tsandzeka no byala nya xitamatisana kwalaya. Loko rixa va kombela mali ya tamatisi, rixa ni kombela kwalaho ku ri cukumeta tamatisi ro mila hi roxe. Mi nga mbombomeli vusiwanini mi miyerini. Tlakukani mi yima mi tirha, mi na mavoko, mi na miehleketo, mi na milenge, tirhani swa kahle swi ta endleka. Mi nga mbombomeli mi miyerini. Mi nga mbombomeli mi miyerini. Vanhu vo tala, ngopfungopfu hina Vakreste, ha swi kota ku hlota xiharhi hi tlhe hi xi khoma egeni, xiharhi xa nhova. Hi tlhe hi khoma xiharhi xo nona xa kahle. Mara problem i ku xi sweka a hi swi koti. Hi fanele hi ta hi ta tekeriwa xona hi vanhu va matiko ma le handle, va ya hi swekela xona, mara ku hlotile, xi tlhe xi vuya va hi xavisela ku durha, mara mi va hloti hi hina. U nga mbombomeli ku miyerini. Ni vula yini laha? Dyondzani ku tirhela hi n'wexe. Xikwembu a xi pfuni xi katekisa. Mi nga mbombomeli ku miyerini. Josefa ku ni nge mbombomeli ku miyerini. A ri khotsweni. Van'wana va lorha milorho, a va interpretela ku wena norho wa wena wu vula ku ha ku nge hanyi loko u huma laha va ku tsema nhloko ya ku feni. Mara wena norho wa wena wu vula ku u ya ku tlakusiweni. Se ni kombela ku loko u tlakusiwa u nga ni rivali, u ni tsundzuka. A nga lavi ku mbombomela a miyerini a jele. Ene himpela hambileswi nga endleka u n'wi rivele, loko se ti biha tikweni ra Egypt, ve ku na un'wana wa swona ku hlamusela milorho. Va n'wi vitana va hlamusela hosi, hi laha vutomi bya Josefa byi nga cinca kona, u ale ku mbombomela a miyerini. Mi nga mbombomeli miyerini. Haleluya. Vadyondzisiwa va ala ku mbombomela va miyerini. Xikepe xi sungula ku nghena mati a lwandle. Va zama ku humesa mati wa swo tala hi nge hi makoti. Un'wana za a hi pfuxeni Yesu, wa hi fanele hi mbombomela miyerini. Loko va pfuxa Yesu, Yesu a tlakuka a yimisa xidzedze. Mi nga mbombomeli miyerini mi ri na Xikwembu. Mi nga mbombomeli miyerini mi ri na Yesu. Mi nga mbombomeli mi miyerini. Amen. Van'wani va mbombomela ndzeni ka mikosi va miyerini. Ma swi vona ku January yin'wana na yin'wana malahla a rixakeni ra ka n'wina, mara wu swi tekeli enhlokweni, u mi le ku mbombomeleni miyerini. A wu fanele u nghena exikhongelweni u ku ni tshova ndhukano wa ku lahla January yin'wana na yin'wana a rixakeni ra ka hina. Se mi veka na mali mi ku yo rindza mikosi, hayi mi le ku mbombomeleni. Ene a mi swi tivi mundzuku ku ya mbombomela mani. Mi nga mbombomeli miyerini. Loko mi za mi vona swileti swa landzelana, mi nga mbombomeli miyerini. tshwa u vona ku va pasini grade 12 na u ta swi vona ku hinkwavo hala na va pasini grade 12 vo malume va pasini grade 12 vo man'wana wena tibyeli ku na ku tshova tekani leya ku tsandzeka 12 u khongela ku a ni kongomeli ka mhaka ya dyondzo ni miyeli u to vona swi endleka u kota ku humelela u nga kongomeli u miyerile Shadrach na Meshach na Abednego va ku hi nge kongomeli hi miyerile va tshivela mbilu va ku khisamani va ku hi nge kongomeli hi khisamela xifaniso hi nge kongomeli va ku hi nge khisama va ku hi ta mi chela mbilweni va ku wena Nebukadnezar loko u hi chela mbilweni loko hi kona swi ta duma ku Xikwembu xi hi ponisile endzilweni na loko hi fa swi ta duma ku majaha manharhu ma fikile ma ka ma ala ku gandzela swikwembu swa hava se loko Xikwembu xi hi ponisa swi kahle na loko xi nga hi ponisi laha ntirhweni naswona swi ta duma swi kahle se hi nge cinci hi nge khisameli swikwembu swa hava a va nga lava ku kongomela va miyerile va va teka va va hoxa loko va va hoxa ntilweni vo kuma va ka va fambafamba a ku ni hoxi vanhu vanharhu ntilweni mara se ni vona wa wumune laha ndleni va ka va fambafamba va ka va hoxiwa Xikwembu loko va va humesa va kumeka ku misisa yin'we hi musi va dlaya vona yin'we hi musi a va tshwangi lava va nga va hoxa va tekiwa hi malangavi ya tiko va tshwa mara Shadrach na Meshach na Abednego va hanya va ali ku kongomela va miyerile mi nga kongomeli miyerile mi nga kongomeli mi miyerile Paulo na Silas va ku hi nge kongomeli hi miyerile va ku hi le jele yi va bohiwe milenge na mavoko va ku milonga yi bohiwangi hi ta hoxiwa va sungula ku gandzela loko va ka va yimbelela tinsimu ta ku dyondzisa ma vona khotsweni phela tijele ta khale a ti vava a yi fani na sweswi u ya ku jele u vuya u na digiri ku u famba u ha chuza a ti vava va bohiwe milenge na mavoko se a va karhe ku biwa va biwiwa va tsandzeka va tshika mara va sungula ku woxipa Xikwembu loko va ka va woxipa va ku hi nge kongomeli khotsweni hi miyerile masungulo ya khotso ma sungula ku tsekatseka ni vona masungulo ya khotso ra n'wina ma sungula ku tsekatseka a ni ri tivi khotso leri a ri mi xanisa vuton'wini mara ri sungula ku tsekatseka va ku hi nge kongomeli hi miyerile tipechani ti tshunxeka tiva ti ti pfuleka mulamuseri wa khotso a za a teka banga a lava ku ti dlaya va ku u nga ti vavisi ha ha ri kona hinkwenu a va hleketa ingaku a hleketa onge vabohiwa va ta tsutsuma va ku u nga ti vavisi hi kona hinkwenu se a ku ni endla yini va ku ponisiwa u amukela Yesu a hundzuka na yena a ponisiwa vo Pawulo loko se va ta va fanele va va tshunxa ve ri fambani kaya hi va swi vona ku se mi lava ku pfulekile Pawulo a ku hi nge fambi loko mi hi ba a ku ri na vanhu na loko mi hi boha a ku tele hi vanhu se hi kombela ku mi rhamba vaakatiko lava a va tele mi ta mi tlakula emahlweni ka vona se ma hi tshunxa ku va hi vona na loko hi tshunxeka hi va hi vonile na loko hi nghena khotsweni va fanele va hi vona na loko hi huma a va ku voni valala va wena loko u promotiwa a va ku voni loko u graduate siku rin'wanyana a va ku voni loko u tlela munhu ya kahle a va ku voni Xikwembu xi ku tirhela u nga kongomeli u miyerini a hi swi yimela na ku sala nkarhi wa hina u nga kongomeli u miyerini a hi seni moya wa ku hi ku ta kusuhana loko mi tshamela ku tikuta mi kongomela mi miyerini loko u ri na xilondza mara ku teka ximhandzani u halahala xilondza lexiya u miyerini u nga kongomeli miyerini loko mi twa ku vanhu va tisungile van'wana va ti-poison vo tala hi lava nga va na ti-problem-e a ku a ni nga yi byeli munhu ivi a kongomela a miyerini Mara swi nga vi kahle eka n'wina. Mi nga ngongomeli mi miyerile. Petro a ku mi nge ngongomeli mi miyerile. Ivi Yesu a n'wi ponisa. Na n'wina ma ponisiwa hi vito ra Yesu. Haleluya. A hi kongomeli hi miyerile. A hi kongomeli hi miyerile. Loko ku ri na mhaka kwalaya kaya, a swi kahle ku mi nga hlamulani nuna na nsati kumbe na vatswari ku nga hlamulani na vona. A ku ri ku ya tshama hansi ku vulavuriwa, vutomi byi ya mahlweni, mi nga ngongomeli mi miyerile. Mi nga ngongomeli mi miyerile. A na Bibele leyi swi tshika swi kula swin'we swi ta vonaka siku ra ntshovelo. Munhu vula namuntlha ni ku siku ra ntshovelo ri fikile. A swi vonaki. A ku tsuvuriwe leswi tsuvuriwaka. Mi nga ngongomeli mi miyerile. Loko yi ta, loko yi ta, Hosi, loko yi ta, A swi hi khavhari. Vana na hina hi pfuni ku hi kotisa. Hi nga mbombomeli hi miyerini. Xikwembu lexi hanyaka u lulamile Hosi. A nga kona la fanaka na wena. Ku nga ri hi matimba, ku nga ri hi ntamu, kambe hi moya wa wena. Hi vito ra Yesu. A hi pfuleni Xikwembu xa hina mavoko. Pfalani mavito ya n'wina, kwala mi nga kona mi ya khongelela. Na loko ku na lava vabyaka, ni ri mi nge mbombomeli mavabyini, kereke yi yerile. A hi nga miyeli, hi ta khongela ku kondza muholo. Xikwembu lexi hanyaka, ku na vamakwerhu lava vabyaka hikuva va le hi tintswalo. Va horisi hi vito ra Yesu. Hi vula tintswalo, Rafaele ntsumi ya ku horisa a yi teki ndhawu. U Xikwembu lexi va horiseke, wa ha horisa na namuntlha. U Xikwembu xa nyama hinkwayo. Na khongela hi vito ra Yesu, mikhuhlwani hinkwayo yi fambela kule. Va hanya va kuma matimba lamantshwa. Tiyisa marhambu ya vona, tiyisa swirho swa vona hi vito ra Yesu. Ni vulavula vutomi, Sathana a nga na matimba eka vutomi bya vona. Xikwembu lexi hanyaka, ni khongelela vamakwerhu hinkwavo lava nga kona ehansi ka gandlati lera namuntlha, leswaku u va pfuna va nga mbombomeli va miyerini. Lava fambaka kona, lava kumekaka kona, lava tshamaka kona, lava tirhelaka kona, lava dyondzaka kona xikolo, va nga mbombomeli va miyerini. A kaya va nga mbombomeli va miyerini. A tikweni va nga mbombomeli va miyerini. Va ku kotisa Petro loyi u nga n'wi khoma hi voko a kota ku pfuneka. Ni vulavula vutomi, ni vulavula ku tshunxeka hi vito ra Yesu. Na ku khensa Jehovha wa mavandla. Endla kereke ya wena hi tintswalo. Endla vana va wena hi tintswalo. Lava nga ponisiwangiki a va ku amukeli tanihi Hosi na Muponisi, va nga mbombomeli va miyerini. Va pfuni, va kotisi, va kota ku hoxeketa hi matimba ma lokwetini. Na ku khensa Hosi. Amen. A hi pfuleni Xikwembu xa hina mavoko. A hi pfuleni Xikwembu xa hina mavoko. Mi nga mbombomeli mi miyerini. Haleluya. Hi lava ku ya pfala ntirho hi xikhongelo. Hosi yi pfuna yi katekisa hi vito ra Yesu. A hi sivele yini hi nga tshama hansi. Amen. Hi lava ku ya khongela, hi famba kahle hi kurhula. Xikwembu xi mi endla hi tintswalo, xi mi hlayisa hi kwala famba ka kona. Hina hi nga khongeliki, a hi yeni hi ya kuma tikereke laha hi tshamaka kona, hi ya hi ya khongela. Hi nga mbombomeli hi miyerini ka nkarhi lowu hetelela. Xikwembu a xi mi hlayisi, xi mi endla hi tintswalo. Haleluya. Ku navela ka mbilu ya n'wina ku ta humelela. Ntsena loko mi tibyela ku a ni lavi ku mbombomela ni miyerini endzeni ka xiyimo lexi. Pfalani mahlo ya n'wina ya khongela. Xikwembu lexi hanyaka, hi leyi nhlengeletano ya wena yi endle hi tintswalo. Rito ra wena ri vonika emilengeni ya vona. A ku ri wena ntsena u kumaka magoza ya vona. Xikwembu xa matimba na khongela sweswi. Va pfuni, va nga mbombomeli va miyeli vutomi bya vona. A va huweleli wena va kota ku pfuneka nkarhi wa ha ri kona. Va khongela hi vito ra Yesu Kreste. Va endle hi tintswalo loko va ha ya makaya ku hambanahambana sweswi. Ku va hlayisa, ku pfuna vuyeri bya hina byi famba kahle. Hlayisa vuyeri bya hina, u va endla hi tintswalo. Ha ku tshemba Xikwembu xa le tilweni. Namuntlha mundzuku hi ya ku ka yena. Ha ku tshemba. Teka ndzhawu, ku kwetsima ka wena a ku va khavhari. Namuntlha ni mundzuku hi laha ku nga heriki. Amen. Katekani hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta.